Doe höbs ein aantal hoogtepunte moge mitmake. En ich dink, Jeroen, 't waor ós hiel väöl. Doe bis op ein gegaeve moment mit nao de sleuteleuverdrach gegange. Doe höbs de ierste videoclip volges mich moge mitmake. Doe höbs d'r ein hoofdrol in vertolk. Ich haoj 't eigelik hiel erg kort. Ich weit, pap in 2000 haet neet väöl gezag en ich dach, ich doon gewoen 'tzelfde. En ich zèk gewoen: Riekelt, bedank. Sjnuffelère, prins Jeromy, noe maag ich nog prins Jeromy zègke. 't Geit noe ech gebeure. Veer gaon dich die versieringe die dich tot prins gemaak höbbe, oes dich hie door Riekelt bis gegange, drei daog carnaval, mer ouch daonao nog. Doe höbs ein hiel lang seizoen gehad. Veer hope det se d'rvan genote höbs. Jao, jao, 't is nog altied prins natuurlik. Es twiede, Robert, wils dich 'm aafnumme, zien prinsekètting. Sjnuffelère. Jao, jao. Ich weit waat ze ouch wille doon. Neet gedrök. Jeromy, wils dich es lètste de scepter, oes dich mit drei jaor veurop bis gegange in de carnaval in Riekelt, noe euverhandige en dan mós se 'm mich gaeve. Sjnuffelère, hie steit veur uch aad-prins Jeromy. Alaaf, aad-prins Jeromy. En noe höb ich nog ein bietje meziek van ózze geluidsman. En ich wil aad-prins Sjel vraoge óm hiel effe nao veure te kómme en dan same mit prins Paul aad-prins Jeromy nao ónger te bringe. Geluidsman, dich zals ein leedje drieje. 't Is alweer ein tiedje trök, dat vuur dao stóng aan de brök. En in 't veske stóng 't kufferke vrij. Dao waor 't nog neet zo drök, dat waor leuk en good gelök. Mer angers waor 't dao hiel väöl euverlègke. Dat waor de tied veur hun die jónk waore op sjoel. Mer ouch veur hun is dat de tied neet blieve stoon. Want hun mer neet, zo is dat 't laeve. In en van ós is dat Riekelt geleve. Haoj d'r mer aan vas, dan geit 't good. Want Riekelt blief Riekelt, dat zeen v'r good. Haoj d'r mer aan vas, dan geit 't good. Want Riekelt blief Riekelt, dat zeen v'r good. Veer gaon gewoen opnuuj beginne. Veer gaon weer bie 11 beginne. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hie is veur uch prins Henny d'n Ierste. Hie steit 'r, ózze nuuje bienao hoeglöstigheid, Henny d'n Ierste. Sjnuffelère. Dus de twie breurkes nevenein, dat kump hielemaol good. René, es twiede, moogs dich 'm ziene prinsesteek gaeve? Sjnuffelère. En Henny, noe bis se bienao prins van Riekelt, van 't Sjnuffelèreriek. Höbs nog ein dink nudig. En ich hoop dat René dich die wilt gaeve. Ich hoop dat dich mit de scepter drei daag, nae, ein, twie, drei waeke en drei daag veurop geit sjoen in de Riekeltse en Groestelse en veur de ganse gemeinte Eijsde-Margraote veurop geis in de carnaval. Sjnuffelère. Hie steit veur uch prins Henny d'n Ierste. Alaaf, prins Henny d'n Ierste. Riekelt, 8 februari 2014. Ich, prins Henny d'n Ierste, bie de gratie van de Sjnuffelère, hiersjer euver 't gans Sjnuffelèreriek. Zoon van aad-prins Paul en Marita, broor van Evelien en René. Aad-prins van de Klein Sjnuffelère, elektricien in de lier, voetballer bie SCG en frittebakker bie Ant. Proclameer en verordeneer. Ten ierste, precies hui 11 jaor geleje höb geer hie minge pap zien stoon. Dit jaor höb ich de ier um deze carnaval veurop te goon. Ten twiede, Ans mót dis daag zónger mich doon. Mesjien mót geer daodoor get langer in de rij blieve stoon. Ten derde, es keeper bie SCG, bie 't veerde van SCG, staon ich eder zóndig ónger de lat. Mer mörge kin dat neet, want ich mót mit de raod op pad. Ten veerde, bedank dat geer dit jaor ouch weer de club van 111 höb wille steune. Dankzij uch haet de raod weer get óm op te leune. Ten viefde, mit de Klein Sjnuffelère gaon ich de polonaise en maak ich spas en plezeer. En mit de awwe sjoenkel ich de kaffie op en neer. Ten zesde. Ich vraog uch dit jaor allemaol te kómme nao mien prinsebal. Ich belaof uch dat dit jaor veur ós get anders waere zal. Ten zevende, dat d'r dit jaor weer väöl lui in de optoch mitgoon, dan maak 't niks oet es d'r al get wienig langs de kant stoon. Ten achtste, mer plezeer maak se zelf, mer ouch veur de vrun. Bedörfs se 't veur dien eige, dan bedörfs se 't ouch veur hun. Ten nuegende, geer kint verblieve in ein huiske aan de zie op eine berg mit snie. Mer mit deze carnaval is 't nörges baeter es hie. Ten tiende, nog eine gooje raod veur uch. Zoep, spring en laot uch goon, want veur euver ein paar waeke is 't weer gedoon. Ten elfde, dat alle sjnuffelaar en sjnuffelaarinnekes zich moge amusere, zodat nao aafloup kinne zègke: hie kinne v'r weer gans op tere. Gegaeve in Riekelt, 8 februari 2014. Prins Henny d'n Ierste. Alaaf de Sjnuffelère! Alaaf de Riekeltse carnaval! Riekelt, laot uch hure, hie steit veur uch prins Henny.